Caroline Kobusingye niwe aitsirwe kandi nikiteeberezibwa kuba aitsirwe iba ou abaire ainemu abaana babiri orikumanywa nka Caleb Nankunda ow'emyaka 32 y'obukuru. Nikiteeberezibwa ku ogwo abandize kumutwara out omuri Nyeihanga ahu barugire ekiro nka shaaha ina kandi omubiri gwa Caroline gwashangwa omu ihamba erya Kibariko Shuuku Town Council. Ku twaza kukimanya we n'omushaija we niwe amwitsire ahabw'okuba n'omusyo agutsigireho abandize kumucumita ogw'eitama yaamushara amaraka nk'embuzi nangwa omukazi yaatayo engaro ngyana nawe abaire naayerwanaho kuhitsya obu omusyo gumushazire engaro. Kwonka kyayoreka ngu omwitsire we n'iba ahabw'okuba n'abaana nibagamba baagira ngu bamureebire aine iba omu mwazyo nibaza kwehamu. Bamushazire nk'embuzi amaraka tigariho weena aine ebisyo omu mutwe gweye mbwenu nareebeka kubi ari omu sheepu mbi nawe ahika n'abaana beye yaaba bamureeba tibakabaasa kumumanya. Omutsigazi omushaija omwe barikweta Buhungiro agira ati kwonka baagira ngu hariho omutsigazi barikweta Korebu ngu abaire aine omukazi nibanywera okwo omu katare ati kandi ngu ku ahikireyo yaihayo omusyo yaabagira ati nyowe ninza kwita omuntu batyo baarugayo kwonka tihaine eki yaakozire. Ishe wa Korebu yaatugira ngu omutabani n'omukaamwana bagyenzire hamwe nyeihanga kucakara kandi enkaito eyaashangwa ahu omukazi aitiirwe n'eya Korebu. Nabari nabuuzanya nabo, yangira nababuuza nti Kerubu shi ari nkahi? Ati Kerubu yaaza nkahi? Yaaza nyeihanga tiyagyenda n'omukazi. Ati shi nyeihanga baaza kwendayo ki? Ati nyowe tinkugira nta? Ati nyowe tindikukimanya. Nyowe naagumizamu naaza omu mirimo yangye. Naakora ebyangye, naakora naaza omu mirimo yangye, ku ndigira omu mirimo yangye, naija naataaha aho omu mwabazyo. Ku mpikire omuka, naabuuza omukazi ati aba n'abaana Kerubu bari nkahi? We n'omukazi na hati tibakaizire. Ati na hati tibakagizire bata? Tibarakaizire. Ogu yaatugira ngu omutabani akaba yaakomirweho ahabw'omushango gw'okwita kwonka yaarugayo kandi ngu atwire naatuntuza omukazi we obaire ayangaine kandi nibwo abaire aherize kumugaruza. Kerubu yaija yaataha. Ku bwaseesire omu kasheeshe, baagira ngu abaabaire aine hariho omuntu ogizire ata? Ofiire. Hati ku twabaire turi aho baija baamukwata. Baakwata Caleb baamutwara bamuteeka nyihanga aha pooriisi. Yaaheereza sitaatimenti ati, Nyowe mbatsigire nkahi? Mbatsigire nyihanga nibagira bata? Nibanywa amaarwa gaabo. Naija naagira nta? Naataaha. Caroline bamushazire amaraka, baamucumita omusyo gw'omugongo n'ogw'eitama kandi engaro ze zombiri zaaba zishazashazire, akamanyiso ngu agyerizeho kwerwanaho byarema. Abakazi baingi tufeereire omu bintu by'abashaija twafa n'abaana baitu kwonka abashaija mazima timutureebemu ka buntu. Mazima niinyeshengyereza abashaija mutugirire omutima gw'embabazi. Ku orareebe ngu emicwe yangye yaakurema, nsiibura ntaahe naanye nshange abazaire bangye. Kukora enshobe mukaita abakazi baanyu. Ku oraaremwe waaremana n'omukazi omugarure owa ishe, babasharire emishango, ku muraabure kwikirizana omukazi omwishiki omugarure owa ishe. Ebi ebintu mugaruke omu kyakare, akare oku baabaire basharirana emishango, bakira kushara omushango baabura kwikirizana, omukazi okamugarura owa ishe. Abatuura baamanyisa Pooriisi ya Sheema Central Station Kabwohe bwaheza kusheesha kwonka yaatsya shaaha mukaaga z'eihangwe etakagiireyo beitu na bwanyima baija kwekoramu omurimo kuzayo ahu baaronda ekiveera na motoka okutamu ebicweka bya Caroline batyo nikwo kubitwara. Gashakwa Mike Atwakiire.